Nis, is bralum sa bhreathnú ar scannáin, ach sulla dóigim cinenne cén scannáin mu chun breanúir, is málam go míon beg an óla seam má de le cén faoi an scannáin. An rud a thugtar seo ná léirmheas. Léirmheas Scannáin. An bhachttas é cheanna go sinnaíomh hana. Is áis ionintach iad le go mbeidh beg an óla sein faoin na scannáin go bhhaing féchantar. Seansbal scannáin nach danach leat nó léas tú an léirmheas ticket tú sin. Nis, anseo tá mu chun breanú ar léirmheas Scannáin. Ag deire tá mu chun leabhar faoi an léirmheas maithe nó droch léirmheas. Tú ré? Áma. Is a Doolittle an scannáin is déirní sa trá Dr. Doolittle agus tá na scannáin bunaithe ar an leabhar The Voyages of Dr. Doolittle. Is scannáin action agus scannáin green agus tá sé dírithe ar fáistí. Stephen Gagan a scríomh agus is steward an scannáin agus ba iad Robert Downey Jr., Antonio Banderas, Michael Sheen agus Selena Gomez na príomh-aisteoirí sa scannáin. Is Dr. cáiliúil é Dr. Doolittle agus is féidir leis labhairt le hainmhíthe. Wow, saola ga sin an sciil sin a bheith labhairt le hainmhíthe na mar sin go hintach. Tá rééis chá bhean chéile básaáil taintre a bhálach, ach nuair a éiríonn an bhanríon Victoria Teen caithe Dr. Doolittle í a hábháil. Nis, tá samsa an stad go banríonn Victoria gur cúnaí gur sé sin beo blianta siar, so tá samsa gur scannáin seo atá bunaithe sa seanán. Sa scannáin seo tain seisean agus na hainmhíthe ar thoras díochtúil chun leiseáil. Is scannáin iontacha seo gan dabht ar bith. Tá sé gleanmhar agus siamsiúil, agus tá sé an éireannach gon teilech ar fad. Ina hananta sin tá an aisteoireacht go hintach go háirithe Robert Downey Jr. agus John Cena. Tá sé an siimplí in áiteanna, ach ag an am céanna tá sé dírí ar fáistí. Tríd is fiú é seo eiceáil gan éon áras. Am ar fad. Nis, ag an món freisin feicim muid ráta 3.5 as 5, agus tá an léirmheas seo scríbhta an seo, ag teamra ní hiocháin. An ráta sin an scór as 5 go thug sí ar an scannáin. Is léir go head an scannáin lei. Nis, man bhí mar rá, an gapan tú go léirmheas maithe seo nó droch léirmheas. Mar brenn an de pointí seo. Nuair tá na rudaí seo baint amach ag an scríbhneoir, is léirmheas maith atá an. An bhfuair muid teidil an scannáin, an mar sin luaite sa bísa. Bhí Doolittle an taintear an scannáin. Lua an scríbhneoir na charactéir agus na haisteoirí sa scannáin. An cuimhin le céad hain, Dr. Doolittle an príomh charactéir, agus Robert Downey Jr. Congan na príomh-aisteoirí. Thug siad beagán gon flota gon scannáin. Thug, tá samsa beagán gon rud a hála. Níor thug siad an nniumacha ólas go máfach. Písa beag bídeach go man an cinenne dhéana an dainnean an scannáin seo lomsa. Mu na téamaí pléite. Tá dúirt siad go scannáin green a bhí an agus scannáin action. Thug an túdar tuairimí maidir leis an scannáin. Thug dúirt siad go deachnach rá leis an teilech ar fad. Agus thug sí scór as 5 den scannáin. Thug 3.5 as 5. Nuair léonn tú léirmheas faoi scannáin, siad an rudí tá teasta le go mbeidh an cinenne dhéana. Má léonn tú léirmheas sa máile, féach an bhfuil na rudí seo a leog sa léirmheas. Má tá is léirmheas iontacha atá an.